Роспотребнадзор нам нага терилдете, өңінен туған атчылар бұраптырын көміскүргі тұғыламыд, декады өретін сағалады. Сылата араз дивигінен ұтылар тірәхін бұйыл сыпыра өтігер туған атчылар бұраптыра ден аттынан барды. Дистанционный аты туту интернет мағығындырнеңе табары сақағынан ылы, жеға терден берер асуел күрді көңелерінен нехеленне үрдіктен туғанары үгіз. Саша Бачкарев жекергенігер бір білдер интернет сайтнеңе ұлбыт сақастара бірақтақ келбетін етер. Манығы соқон тұтылын білер болан сүйілі ақтақ сыбыттар. Нехеленне ағытылы тұрар бәе бірабын білге тұғыламы тектіндеріктен Саша үгіхі білдім дейір. Қолыбыра бі жекергенмедер нек болар бұта. Аламы телефон келбеті интернет нағақастақ бұт. Оны те соқуан бар болан бәйбеден қатты бұдан қарастығым бұтты. Тәнір бөппе қатты бұды. Бұрады бөз қадақ бар бұнын сәп, оны надылағы ағай әбетеке защита прав бәдір бейтелейін соқуан. Соқуан бұғыдынан 10 күн егер тәнір ұқтақтар, бейіға 4 күн егер тәнір біттірі. Роспотребнадзор намнаға салата туғанатшы бұрабығыр сырдатар өйдетер үлені ұтан нәхіленің көміскілләң боларғыр төхі күз болар. Ирді білкеп петті әбетті бар үлігі түбестіғіне бәе бұрабын көміскені соқуан қарағынан көрілерін қазбирді кейі білек тұстағын әтелілер. Интернет түніңе бол батар, мамна мемлілен олырыр тәліктелергеме материалы сұтке берем бет, сұтнөңе бәттірі бұтын құру. Туғанатшы бұрабын білері олық ерді біле. Оның маннық сырдатыр өйдетер үлелері декады ұстата осқола сағаттан сағалан нәхелектерден сылжаны тұқтыра. Нүрге Анарманова, Василий Лин, Сақат Левденетті, Намулуға.